Si Janggual marturi-turian, marjudul Gadis Manis sian Balige. Sai hupanotnoti mata ni ari na naeng martabuni sian topi laut Parangtritis botari i. Suara ni galumbang na marsililian, sai marsionjaran, ujungna laos tompas rarak tu topi pasir i. Gaor do pingkiranku tingki i, gabe ndang hurohahon jolma na mamolus sian jolongku. Sangajo do ahu ro palumbang pingkiranku tu Parangtritis na tarbarita on. Sian Yogyakarta ingananku kuliah na 4 taon on. Naeng palua pojok ni pingkiranku. Nantoari ro talipon ni inong sian huta mandok lam posa sahit ni among. Ndang boi be ninna among agia marhua. Marbagahon mangallang ubat nama ibana asa adong gogona, unang apala sai peak di podomanna. Nunga 3 taon nian naung ditipa sahit among on. Pandok ni dokter na marsahit pogu do ibana. Saleleng on boi dope diparbuat-buathon, boi dope mangula. Alai anggo saonari nunga sai dondon di jabu. Jadi boha pe, ianggo inongku holan sahalakna nama tu balian. Hape ingkon na turehononna dope among na marsahit. Sahalak inongku ma manarihon patuk balanjo. Dua hami dohot ibotongku si Murni kuliah. Ibotongku si Naomi kalas 3 SMA dope di huta. Boha pe ingkon lam posa nama aeon ni inongku mamingkirhon i sude. Martua ibotongku siangkangan nunga karejo. Boi ma sasaotik diurupi inong. Tarhilala do pangurupion ni si Basaria pasiubat ni among. Aut so i manang songon dia do bahenon ni inong patuk sidabuanna ganup bulan. Na mambahen pos roha ni inong, naung huhut muse do si Murni mangajar les di Medan. Atik pe semester 4 dope ibana kuliah di Unimed. Holan uang kuliah ni si Murni nama sarihonon ni inong ganup semester. Ahu ma na umondong sarihonon ni inong. Hape so binoto dope sadia leleng nai asa tammat kuliahku. Molo paretonganku, ingkon manjonok do 5 taon asa tammat ahu kuliah. Gabe tompu pojok rohangku, ndang hapingkiran ahu be sude i. Jongjong ahu songgot, dung hupohul rihit sian topi laut i. Naeng marsurak ahu gogo. Huputorhon dagingku manundali laut i. Hudanggurhon rihit na hupohul i. Hape laos hona anak boru na mardalan sian pudingku. Tompu ahu tarjolma. Pintor maringkat do ahu nian mangido anju tu halak i. Huida nunga tung apala muruk anak boru i. Mohon maaf, Mbak. Sorry, Mbak, saya tidak sengaja, ningku marsomba. Hupadomu tanganku duansa dompak anak boru si lima halak i. Dipanotnoti nasida ahu tajom ala ni murukna. Huparrohahon limansa anak boru i rap mamangke kaus Universitas Udayana Bali. Huroha angka uduran mahasiswa sian Bali do nasida mardalani tu Parangtritis Yogyakarta on. Sorry, sorry. Seenak udel sampean aja minta maaf, ninna sada sian anak boru i. Huparrohahon marrara simalolongna ala ni murukna. Ianggo na opat nai, paias kausna do ala lohot rihit i na hudanggurhon nangkining. Sorry ya, Mbak, saya tidak sengaja, ningku mangulakhon huhut somba-somba dompak nasida. Tidak sengaja? Kalau sengaja tadi, saya sudah tampar muka sampean. Tahu? Ninna sada sian anak boru na sian nangkining muba rimasna. Hupanotnoti toan i. Uli tutu rupana. Bontar, jala timbo tangkup tu sitaruponna na ganjang i. Igungna pe rantos muse. Ujungna ala sai mangido anju ahu jala sai somba hatangku, gabe ditadingkon nasida ma ahu ngongong pantik di topi laut i. Hira pukul 7 borngin nai mulak ma ahu sian topi laut i, mulak tu Yogyakarta tu parinduk somanganku. Huunuti manggas sepeda motorhi. Huhut marputori pingkiranku dompak natorashu di hutanami di Tarutung. Aut sura ma nian boi tamat kuliahku. Jala humatok boi au karejo, nda nunga boi urupanku inong. Boi ma margugu au dohot ibotongku paubathon among asa pate sahitna i manigor malum. Anggiat mangasi Debata, ganjang umurna paihutihut hami sahat tu na saur matua ibana. I ma di rohangku. Hape tompu ro rimbus. Hupadoras ma pardalan ni karetangki. Alai ndang sadia leleng, adong ma di jolongku maradi mobil. Ndang apala solhot tu dalan i. Gabe mansak ma dalan i molo sanga marsilaosan dohot mobil na asing. Hupatae pardalan ni karetangki. Tompu rap mangambat anak boru na lima sinangkingan i, hira na manjou au asa maradi. Tangkas do hutanda nasida na lima. Ala marpahean kaos udayana, i ma anak boru na huragehon i rihit tu nasida di topi laut nangkining. Huroha sega manang bosor ban mobil nasida. Longang tong nasida, holan huungkaphon helm na hupangke i. Ada apa, Mbak? Ada yang bisa saya bantu? Ningku lambok dung hutungkolhon sepeda motorhi topet di pudi ni mobil na mogok i. Sorry ya, Mas, bisa bantu bawa ban mobil ini ke tambal ban? Tadi waktu ke pantai memang ban kami sudah bocor, tapi kami ganti dengan ban serap. Eh, sekarang yang satunya bocor lagi. Bantu ya, Mas, bawa ke tempel ban. Di belakang mungkin ada tukang tempel ban. Bisa toh, Mas? Ninna anak boru si ganjang obuk nangkining. I ma anak boru na sai muruk tu au nangkining. Huhut dipadomu muse dua satanganna songon na marsomba. Lambok pandokna, suman tu hata panombangku nangkining tu ibana tingki di laut Parangtritis i. Nunga naeng mengkel nian au, ala ni argetna huilala pangelekna i. Alai gabe asi ma rohangku. Muse asa marbalos jolo hasalangku nangkining, i ma tubu di rohangku. Hutaip ban ni mobil i. Hupanangkok tu karetangki. Suman do antong ban i peak di pudi ni stang. Alana sepeda motor metik do. Hupangolu kareta i, huputorhon dompak pudi. Hape songgot pintor nangkok itoan i, i ma si ganjang obuk nangkining. Mandongani au laho mamboan ban i. Sampean nggak percaya sama aku? Antar ningku ma manungkun. Bukan begitu toh, Mas. Tadi nggak etis lah kalau Mas sendirian membawa ban ini. Sedangkan kami yang minta tolong kok, ninna. Songon na mogap imana, ndang tontu mandok hatana. Holan 300 meter do antong nunga tardapot nami partempel ban di topi ni dalan i. Hupatuat ban i. Dung i dikarejoi partempel ban i. Alai anggo itoan si ganjang obuk i dipadao do sai martalipon i. Dung jonok ibana husungkun, "Dari Bali ya?" ningku. "Iya, kami rombongan dari Bali. Kuliah di Universitas Udayana, Fakultas Pariwisata. Kebetulan kami ada acara di UGM. Jadi kami sempatkan main tadi ke Parangtritis. Sorry ya, Mas, nama saya Claudia. Panggil saja Audi," ninna manundukhon tanganna manjalang tanganku. "Robert," ningku jompok. "Saya kuliah di UGM." Hupajonok tu itoan i. Naeng hupatangkas ise do hami na tumimbo. Ai hira na dos huida timbo nami. Alai dung hupajonok, tangkas ma, umtimbo dope au hape tung pe saotik imbarna. Ndang sadia leleng dung sidung ditempel ban, Ai tempel ban tubeless do antong. Jadi sai do holan sian duru ditempel ban i. Nangkok hami na dua muse tu kareta i. Hupadalan asa gumira sahat. Unang habornginan au sahat tu parindung somanganku. Muse so tung sanga ro annon udan gabe tarhalang pardalananku mulak. Pintor sigap do angka anak boru i manomu hami. Adong manait ban i, disarat tu ambirang ni mobil i, dipajonok anak boru na deba muse, asa nasida rohana laho maningkati ban i. Ai so adong hape supir nasida na lima. Na mangarental mobil do halak i tu pante Parangtritis. Naeng huurupi. Alai manigor diambati halak i do au asa unang pola dohot mangulahon. Ujungna naeng borhat ma au mulak. Alai tompu ro anak boru i ma, anak boru na sai muruk nangkiningan i manggora au gogo. "Mas, ini Mas, ganti bensinnya," ninna manurdukhon hepeng tu tanganku. "Ndak usah, Mbak, saya ikhlas kok. Dan kelakuan saya tadi mohonlah dimaafkan ya, ya Mbak semua ya," ningku naeng borhat manadingkon nasida. Humatepor itoan na margoar si Claudia i. Ditarik ibana talipon golomna sian sakuna. Adong huroha manalipon ibana. Ndang pola dipaholang ibana sian hami. Martelepon ibana mangalusi. "Olo ito, bosor ban nami sampe dua hali. Martua adong doli-doli na burju mangurupi hami mamboan tu tukang tempel ban. Ianggo daong hian do, bah, so binoto be songon dia. Hape ari pe nunga golap. Satongkin nai sahatna ma hami ito, dok ma tu eda, mangan di jabumuna do hami na lima. Unang pola ganggu roham da ito," ninna na margoar si Claudia i martelepon. Agoi ompung, tarsongot au. Songon na disintak ronggur pangkilalangku. Ai boru Batak do hape si Claudia na bagah i. Tung so porsea hian do au na boru Batak i. Nung pe marbahasa Batak ibana. Ai bohina pe so suman boru Batak. Uli dohot rantos muse gungna. Gabe songon na moto huhilala. Sai ngongong au. Leleng hupamanat bohi ni si Claudia i muse. Martua adong topet lampu mambaen boi tangkas huparrohahon bohi ni itoan i. Gabe songon na lam tamba huida bagakna. "Ini Mas, sebagai ucapan terima kasih," diulakhon si Claudia muse marundukhon hepeng i, dung sidung ibana martelepon. "Mauliate ma ito, ndang pola. Sian ni asi ni rohangku do ito," ningku mangalusi marhata Batak. Hupagogo muse soarangku. Longang si Claudia i, dipabolak pamerengna, ala ndang dirimpu ibana halak Batak do tong au. Songon i angka donganna i sude, patu marsiberengan antong, dung dibege marhata Batak au. Claudia boru Siagian, sian Baligi do ito. Disi do natuatua i mangula, ninna muse porhot manjalang tanganku. Robert Lumban Tobing, natuatua i di Tarutung, ningku, huhut hutahtap pardompahan na i bagas. Wele, wele, sama-sama wong Batak rupanya. Ya ampun, opo mene au di. Wis, undang aja besok. Biar dia tonton kita nari, ninna donganna i, huhut mengkel ala diboto nasida, ai halak Batak do hape nang au. Agoi Tuhan, dos sian bona pasogit dope hape hita ito. Las hian rohangku ba ito, boi hita pajumpang. Untung ma marhata Batak au nangkining ate. Olo ba ito, ro hamu ito marsogot borngin pukul 8. Naeng manortor bali hami marsogot di Auditorium UGM Bulak Sumur. So tung so ro ito da. Disi pe hita mangkatahatai pajumpang dohot angka donganta sian bona pasogit, ninna si Claudia songon naung leleng hami marsitandaan pandokna i. Opo mene Claudia, sudah ada pengganti si Maruli? Antar ni na donganna i mangehet ibana. Molo adong tingki ro pe au to, ningku maila-maila. Nang pe nian nunga disi rohangku. Ai holan mangida bohina i ndang bonosa niba. Ndang dope rantos ni igungna i. Domu muse mangkatai pe apala porhot molo marhata Batak. Huhut pandok ni donganna i hira na imbaru gotap dope huroha pargaulanna sian si Maruli. Ba hira na patudu dalan ma donganna i tu au. Ni on nomor handphonengku da ito, ninna ibana huhut mamilang nomor taliponna. Mauliate godang ito. Sai unang ma adong halangan. Ro pe au sogot tu Bulak Sumur, ningku huhut hupangolu karetangki. Beh, ni tuan on. Miskol jolo tu nomorhon ito. Unang holan nomor taliponmu, taliponku diboto ito, hape nomormuna so dilehon hamu tu au, ninna si Claudia on. Laos gabe hupaso ma muse karetangki huhut humiskol tu taliponna i. Robert Lumban Tobing ate, ninna si Claudia i huhut mangetik goarhu di taliponna i. Alai andorang so hupadalan dope sepeda motorhi, tung husangahon dope sahali nai manatap bohi ni itoan si Ganjang Obuk na sian Balige i. Manang ala ni aha ma i gabe tubu rohangku sai naeng lumeleng manatap bohi ni si Claudia i. Boru Batak na mura tarrimas nangkining. Hinsa jala tung so adong biarna mamboan mobil mardalani di na so hutana. Aut so marhata Batak ibana nangkining martalipon, ra salpu songon i do parjumpangannami. Alai on, boha pe, ingkon ro do au sogot mamereng ibana manortor di Bulak Sumur. Asa hujalang sahali nai tanganna i, asa hutatap muse bohina na bagak i. Manang nanggo apala boi, gabe sai marangan-angan ma au di atas ni karetangki. Ganjang mansai ganjang angan-anganku tu si Claudia. Gabe lupa au sangombas di sude arsakku ala parsahiton ni among i. Ue tahe Claudia, gadis manis na sian Balige. Gabe boi au pajumpang dohot ho ito na so panagaman. Horas ma ito Claudia.